Kitabus Shaiti wadz Dzabaih utawi iki iku kitab tentang tata carane berburu ben halal. Wadz Dzabaih lan pira-pira masalah sembelihan. Tak kandhane maneh mbak-mbak aja tuku ning warung jopo. Mas-mas, halo. Halo. Aja tuku ayam ning warung jopo. Kecuali zaman tahu dia mbeleh sendiri. Kalau dia tuku ning pasar umum, akeh sing sembelihane ora sah. Dan berarti badang cangkemmu najis, salatmu enggak sah. Mangan badang cangkemmu najis, salatmu enggak sah. Angel dikandani bocah-bocah. Nek arep tuku ning Badut kudu wani takon. Niki tumbasi ayam teng pundi? Nek ra wani takon aja tuku. Wama utawi kewan kudira kang den kuasai ala zakati menyembelih ma, kewan yang bisa disembelih. Fadzakatuhu mongko utawi cara menyembelihnya kewan iku fi halki ing dalem tenggoroane. Iki lho Mas, sawangen aku. Iki ana pentolan iki, lha mbeleh kudu sak ngisore kene. Terus sampai dalane nafas, dalane mangan dua-duanya putus. Iku lagi sah. Sing mbeleh Islam niate krana Allah, lesane maca bismillah, itu nih putus. Lek kena ndukure batang. Kena nusur nisore tapi enggak putus juga batang. Lah sembelihan yang pasar ya akeh sing ora sah. Ora usah tuku. Terus wong-wong awam manuto dikandani aja ngengkel. Fadzakatu mongko utahe nyembelih iku fi halki ing dalem tenggoroane. Tenggorokan bagian atas. Wala batilan teleh. Jadi iki tenggorokan iki teleh pitik. Nah antara niki otok kene pokok oleh ndukuri yo oleh sampai saat ini sore teleh dodo jeneng. Ya, teleh pitik lho. Antara iki lah mbeleh nang antarane. Wa ma utawi kewan lam yukdar kang ora den kuasani. Mas Habib meng nang ndi? Ngajine kene lho, kumpul kanca cek barokah. Wa ma utawi kewan lam yukdar kang ora den kuasani. Ala dakati menyembelih kewan, kecemplung sumur, tintas rakene, sapi gede, lek dijarne jarak sak jam iso mati, isone kepeksa ditembak, satu-satunya jalan hanya ditembak di bagian leher, das, ping loro tabur. Nah itu juga cara sembelih, kalau memang dalam kondisi darurat enggak iso ya. Fadzakatu mongko utawi cara mbelih iku angkuru melukai kewan mau. Melukai di bagian mana? Haistu ing dalam dingguan wae kudira den kuasai alaihi akrum. Mbuh ditembak kena gulune cah, mbuh ditembak kena matane. Yang penting dilukai terus darahnya bercucuran sampai darahnya habis mati. Itu cara menyembelih dalam kondisi darurat. Al-halku utawi halku tenggorokan iku a'lal unuqi, bagian kang paling dhuwur saking gulu sing ana mentole iki ya. Jadi mbeleh enggak boleh sampai di atas halku. Wal labbahmu teleh apa teleh? Wong loro-loran ngarani teleh. Wong Blitar ngarani teleh. Lek wong Malang ngarani ya teleh. Iku asfalu bagian gulu sing paling ngisor, berarti teleh. Wa dzabhu utawi carane mbeleh
iku yakunu ana apa dzabhu ana iku bainahuma antarane tenggorokan karo tele kaya mudi mbeleh ngono iku lho ya mbeleh sapi mbeleh wedhus bareng cekel tenggorokane lek enggak mau cekel kadang mudun ngetokmu kena ilat malah enggak sah iki kadang pitik jago lek arep dibelehi tenggorokane bau bang mudun kadung dikenek nih kenek ndukure tenggorokan malah sing tugel ilate enggak tugel gulune ya kudu cekel ngene sak nisore iku sak ndukure telih qala wasdawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ingatlah olehmu semua inna zakata setuhune beleh iku fil halki antarane tenggorokan wal labati lan antarane telih rawan nyeritakake hu ing hadis sapa ad-Daraqutni Imam ad-Daraqutni wal Bukhari lan Imam Bukhari taklikon kelawan mu'allaq hadis mu'allaq Ani bin Abbasin riwayat saking Ibnu Abbas. Jadi hadis iki kuat banget. Riwayat Daraqutni juga riwayat Bukhari meskipun mu'allaq. Radhiya muga-muga ngridani sapa Allahu Allah anhuma maring Abbas lan Ibnu Abbas. Fi dzabaih Bukhari meriwayatkannya dalam bab dzabaih. Babun nahri wa dzabhi ngono ning Bukhari. Bab tentang kurban wa dzabhi lan beleh. Akruhu haitsu kudira lek ora kena boleh kecemplung sumur ya dilukai dimanapun sekenanya. Apa maknanya akru? Jarhuhu melukai kewan. Curhan kelawan luka mushikon yang bisa mengeluarkan liruhihi nyawanya. Jadi dilukai yang darahnya mencucur deras sampai nanti darahnya habis terus mati. Aja ditembak kentole. Tembak kentole mek kur getihe mek kur netes tok ora iso cur. Nek nembakmu pas syukur kena gulu itu darah bisa. Dan itu sunatullah loh mas. Bahwa darah harus dikeluarkan tuntas. Kalau sudah keluar tuntas, daging ini sehat. Dan untuk mengeluarkan darah tuntas, itu harus memotong leher. Singo macan, itu begitu nguber kidang, kena langsung sing dicekel yo. Iki ini, ya kan? Cok, iki sedot, ketientek terus mati. Nek ngono ora iso kalah karo singo, Arema kalah karo singo iki. Berarti Persebaya namanya. Ayat tegese melukainya fi ayyi makanin ing dalam panggonan manapun, ing dalam diwai panggonan amkana kang memungkinkan opo ayu makan min badani saking badane kewan. Lamun sing ditimbak weteng gede aja tembak pisan. Tembak ping 3 ping 5 ngono. Bos, ya kan? Darah juga banyak mengucur terus nanti mati. Itu dodone langsung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rawan nyeritakake sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim an Rafi' bin Khadij radhiyallahu anhu annahu satamani Rafi' wa annahu satuni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku asaba memperoleh sapa Nabi nahba ibilin wa ghanamin rampasan berupa unta dan kambing. Fanadda banjur larat apa larat ya? Ucul minha di antara kewan-kewan rampasan mau ba'irun unta. Walam yakun sedang tidak ada
ma'ahum bersama mereka khailun kuda untuk mengejar. Pas kalau jaran sing kena nggih nguber. Faroma kemudian melempar unta itu sapa rajulun seseorang laki-laki bisahmin dengan anak panah. Fahabasa lalu bisa menghentikan ing kewan sing ucul. Famata banjur mati. Faqala lalu bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lihadihil bahaim awabita ka awabitil wahshi fama fa'ala minha hakadha faf'alu bihi mithla dhalika. Inna lihadil bahaim sedune iku kadu iki binatang ternak. Sakjane unta wedhus sapi iku binatang ternak jinak. Tapi kadang awabit anduweni sifat liar. Sesekali kadang yo kuman ayane ucul, stres, malih liar kadang-kadang. Sementara lek kewan liar biasa dipanah, ya kan? Carane berburu. Nah, sapi pun kalau pas metu sifat liare, ucul sakarepe dhewe ora kena cekel, yo kepeksa dipanah. Dan kalau nembak pancen niate berburu, itu harus pakai peluru yang tajam, lincip. Jangan pakai peluru yang tumpul. Kalau pelurumu aslinya tumpul, kau tembak mati, itu dia bukan mati karena senjata tajam, tapi mati karena benda tumpul yang tekanannya terlalu keras. Dalam surat Maidah, kewan sing mati karena kena benda tumpul terlalu keras, itu namanya mauqudah. Mauqudah itu termasuk yang haram. Wal mauqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u illa ma dzakkaitum wa ma dzubiha 'alan nusubi wa antastaqsimu bil azlam dzalikum fisq al yauma akmaltu lakum dinakum, seterusnya. Enggak boleh mauqudah, enggak boleh dimakan. Termasuk sapi kecemplung sumur kepengin tembak dodone atau apa, cari peluru sing lincip, aja sing tumpul, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Setunggune iku kadu iki kewan ternak awabita ono anduweni sifat liar ka awabitil wahsy, kaya sifat liare binatang-binatang yang memang liar. Fama utawi opo wae fa'ala melakukan opo minha di antara binatang-binatang ternak, melakukan hakadha kaya ngene iki alias ucul. Faf'alu mongko nglakonono sira kabeh. Balik fama utawi apa wae fa'ala nglakoni minha di antara binatang-binatang, bener, binatang ternak hakada ucul, faf'alu maka lakukan olehmu terhadap binatang yang ucul mau. Misala dzalika koyok memperlakukan binatang buas, berarti iku mau dipanah. Wa ruya diriwayatkan wa ma ghalabakum minha, wa ma utawi kewan-kewan ternak ghalabakum yang kualan kamu, kualan menangkapnya, minha di antara binatang-binatang ternak, fasna'u lakukan olehmu bi terhadap binatang yang kamu kualan, hakadha kayak ngene iki, iku mau tombak ditombak. Nah pun ai ghanimah rampasan nadda, maknanya nadai nafara ucul wa dhahaba, ya lungo ala wajhi ke arahnya sendiri, syaritan halih ucul. Awabid wahyalati ta'abadan, wahya atau kewan alati ta'abadan ay nafarat ucul wa tawahhasyat lan dadi liar. Wa kamalu zakat utawi sampurnane sembelian iku arba'atu asya, ono patang perkara. Qatul hulqum, suwiji iku ngetok jalur ambekan. Rungokno mbak aja tuku ning warung, aja tuku ning warung kecuali wonge gelem nerangno iki tak boleh dhewe ngene.
Qat'ul khulkum, motong bagian khulkum, jalur nafas. Wal mari, motong mari. Mari iku jalur mangan. Wal wadajain, lan wadajain, urat samping. Urat samping itu 2. Lek papat iki potong kabeh iku sempurna. Tapi lek sekedar kepengin sah, yang penting jalur nafas, jalur makan, dua-duanya sudah putus. Bolo-bolo Madura koncone Salman ora patek putus motonge. Nek kur bolong didik pernah kami ingatkan jawab kesuwen. Belai ku ngene lho, tanggane iki kebalenan. Ngono tok belai. Enggak mesti kena sakni sore tenggorokan. Kadang kena sak ndukure dan itu bangkai. Terus enggak mesti putus mekur tik ngono. Mekur bolong cilik ngono. Ya. Teman mangan neng rumah makan Jogja apa-apa. Sak turunge pangan, ayam yang dihidangkan iki deloken gulune langsung. Enggak putus, aja dipangan wis. Bayar mulai. Apa Mas? Gak sah ngono. Kudu kendel dadi wong. Cek dek takon, sampean sapa? Aku santri ngasek. Lek pengen sah ngene lho Mas jere Mbah Yai. Iku amar makruf lho Mas. Dan kalau sampean bisa begitu, ganjaranmu gede. Syukur-syukur sampean duwe usaha sembelihan ngene iku sah tenan. Terus pinter memasarkan sehingga wong sak Malang iki kabeh mangan sembelihan sing sah. Jihadmu di situ. Ngesakno wong awam lho Mas. Wong awam sregep salat, sregep wiritan, tapi salatnya enggak sah gara-gara cangkeme najis, mangan badang. Lah yo sakno to. Manakipan kesel-kesel, yakin dengan Syekh Abdul Qadir Ajilani tabarukan. Tiba-tiba salatnya enggak sah. Gara-gara mari manakipan mangan ayam, ingkung belai enggak sah. Lah ngono sakno. Ya, tolong santri ngasek sing kuwenceng soal halal haram. Iku penentu kaji dilakoni, sholat dilakoni, yang gledek gak sah. Tiba mangan barang haram. Wal mujizi utawi kang nyukupi, utawi kang nggawe sah. Minhuma apa minhai? Hah? Minhuma saking mengkono-mengkono khulkum mari iku syai'ani rong perkara. Siji mestinya minhai. Kalau sekedar kepengin sah minha dari 4 itu syai'ani rong perkara. Qat'ul khulkum wal mari. Apa? Memotong jalur nafas dan jalur makan, minimal itu. Kalau mazhab Hambali tambah telu, sing kepotong telu, itu sah. Jalur nafas siji, jalur makan siji, tambah urat samping siji. Mazhab Syafi'i malah rada ringan. Kalau di Malaysia terkontrol banget Mas. Sana pakai mazhab Syafi'i full, 99 enggak potong itunya, yang enggak boleh beredar di pasar. Brunei dikontrol negara, sembelih. Bismillahirrahmanirrahim. Wahya utawi maknane khulkum iku majron nafasi, nggon dalane nafas. Wa majrat ta'ami, mari iku apa? Dalane mangan. Muti takon dalane ngombe. Ya padha ae masamu dalane mangan dhewe, dalane ngombe dhewe ngawur. Wa majraya adami lan wadajan mung dalan lorone getih. Jadi urat samping leher dalan lorone getih, urat nadi. Ala sofhatayil unuk ana ing lempengane gulu. Waqat uljami utawi ngethok sekabehane papat mau
kamilatan halih sempurna iku mustahabun dan sunnahake. Li annahu krana setune papat ketok kabeh iku ashalu luweh gampangake fi khurujir ruh, gampangake ing dalem oleh metune nyawa ndang mati. Lek getih ndang keluar tuntas ndang mati, enggak suwe-suwe kewan iku ngerasakne loro ya. Fahuwa mongko utawi papat diketok kabeh ke ndang mati iku minal ihsan ila dzabihah, setengah saking agawe bagus marang kewan kang den sembelih bidzabhi ing dalam sembelihan. Wa fil hadisi kasebut ing dalam hadis kullu ma afral audaj, utawi segala sembelihan afro yang mengucurkan darah secara kuat, al audaja ing urat-urat darah, jalur-jalur darah. Jadi harus dipotong di bagian yang kira-kira gara-gara itu dipotong darah mengucur deras, afro. Zakaro nuturhu iki riwayat sapa Ibnul Athir fin Nihayah ing dalam kitab Nihayah dari Madatu Wadaja. Sana diawali huruf hijaiyah kitabe. Jadi kalau nyari di kitab Nihayah itu keterangan diawali dengan huruf wadaja. Ayat tegese kullu ma saben-saben barang lubiha kang disembelih apa ma, disembelih bima kelawan alat koto yang bisa memotong apa ma al uruk ing iki otot papat. Otot papat jalur nafas, jalur makan, urat samping. Wahadil arba utawi iki papat kullu haya sekabehane papat iku urukun urat. Terus kalau kepingin sah ngono ae, najan kurang sempurna minimal khulkum dan mari. Rawan nyeritakake sapa Al-Bukhari wa Muslim an Rafi' bin Khadij radhiyallahu anhu qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma anharat dam, ma utawi sembelian anharo yang mengucurkan deras, anharo ing darah, sampai bahasane lo anharo, nahru ni kali. Ini nyembelih lah iso miline gede kayak miline kali, wos. Nek makur mau catu dekene didik sit, enggak tuh darah netes duduk mengucur deras. Bahasanya Nabi anharo, kang iso nggawe kaya kali ngono. Bahasa kita mengalirkan dengan deras. Ma utawi apa wae anhara yang bisa mengalirkan deras adama getih. Wa dzikra dan disebut ismullah asmani Allah alaihi ketika menyembelih. Fakulu silahkan kalian memakannya, fakuluhu. Jalan nuduhake al hadithu hadis ala annahu bahwasanya yujzi unyukupi fi dzabhi ing dalam nyembelih apa sing nyukupi ma sembelian yunhiru yang menanharo mengucurkan deras adama ing getih. Apa sih maknanya yunhiru, anharo yunhiru? Ayat kese yusilu ngilekake apa sembelian hu ing getih oleh milih bikuatin dengan kuat jos. Waqad ulhulkum sedangkan utai ngetok apa ngetok jalan nafas wal mari lan ngetok jalan mangan iku yunhiru bisa mengalirkan dengan deras adama ing getih. Fa ajza mongko nyukupi apa ngetok hulkum wal mari nyukupi fi dzabhi ing dalem nyembelih. Wali annal hayat lan krono sak temene uripe kewan iku tafkitu akan hilang
bikot ihima kelawan ngetok hulkum dan mari watu jatulan den temoni opo urip hayat bisalamatia kelawan selamete hulkum mari golipan umume. Nah nakal wong-wongi ben mati mek kurbolong didik sakjane durung mati-mati wong apa hulkum mariknya belum putus. Lah ben mati modele ayam lemesi tumpuk sak pirang-pirang lebokne tong panas. Akhirnya yo mati. Nek dikandani, lu nyatane mati. Yo mati mau cemplung nih banyu panas aneh. Iki bocah-bocah ndewek moca barang sing gampang grab lho iku jenenge. Iku diurus dhisik iku sembelihane piye. Kalau mereka membeli sembelihan dari sembelihan sah yang distempel MUI itu memang bersertifikat dan sudah memenuhi syarat. Lek enggak memenuhi gak kira oleh MUI di stempel. Lek ngono iku monggo. Kalau mereka GoFood itu sembelihan dari pasar sama aja tuku tenan. Habib ngopeni anak bojo aja tuku ngono ku. Sakno anak-anakmu. Jojo tenan. Faiz umben ngopeni bojo. Oh jadi itu kok ini. Nah pihak warung-warung rumah makan terang-terang ono. Saya membelinya dari perusahaan sembelian yang resmi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajuzulan menang opal istiadu berburu. Bikulli jarihatin kelawan saben-saben kewan yang bisa melukai. Mu'allamatin yang telah dilatih. Minasibak dari segala jenis binatang buas. Berburu itu enggak harus dengan anjing mas. Dengan segala jenis binatang buas yang sudah terlatih. Caranya kalau anjing sudah terlatih, dicul nih niat berburu kok. Kamu harus ngerti. Bismillah lepas. Melepasnya anjing sambil mengucap Bismillah. Terus dilepas kena kidang. Nah kidangnya cekel anjing cakot gulune mati dah. Terus diserahkan kepada orangnya. Itu anjing yang terlatih. Nenek anjing melepas nangkep pangan dewe. Turane separuh wehne sampean. Itu belum terlatih. Itu anjing kurang ajar. Nek terlatih cek cakot gulune mati serahne sing majikannya. Lah karena kita mazhab Syafi'i nganggep bekas ininya najis, nanti kalau mensucikan kidang sing gulune dianu anjing mau itu mungkin yang kali metro sing budek lho diwehi kan dienekne kan budek ono lebune ta. Nah dikocok-kocok ning kono ping itu lagi kok mulai suci. Mana mas? Kucing barangkali bisa dilatih enggak apa-apa. Kon nangkep doro, ces. Jane top tenan nih lek isoi bagaimana singa macan itu bisa dipelihara tapi sifat buasnya masih. Karena nggih berburu. Pinter banget berburu. Minasibak dari binatang buas, singa, anjing, pamin jawari hetoir, juga dari segala jenis burung yang bisa melukai. Nyun sewu, burung alap-alap, wis terlatih, tangkap bentoro, sret kena. Yang ditangkap oleh burung alap-alap sah. Asal sudah terlatih. Bismillah lepas. Ayat tegese bikulli dinabin boleh berburu dengan segala jenis, dengan segala binatang buas, dinabin kang duweni taring, minal bahaim dari segala jenis binatang, kalfati koyok to macan tutul, wal kalbi asu, wadi mikhlabin
dan yang punya cengkeram kuku tajam minat toiri dari jenis burung kalbazi koyo alam-alam basokirilan badol apa ngerti manuk badol rada gede mana kadang nyolongi pitik ngeramak kur pitik cilik pitik dolen wis rada gede kemanggang saut cas mudun lang ya nang desa mbiyen pitik gampang ilang tibake dicolongi ngono aku tau weruh tau uculi terus butak kene pitike ilang kulite tapi seurip marang ngono pitike nang kutha serana urip manuk badol ora qala Allah ta'ala yas'alunaka madza uhilla lahum mereka sahabat bertanya padamu Muhammad madza apakah uhilla dihalalkan lahum buat mereka qul jawab olehmu Muhammad uhilla lakumut thayyibat uhilla dihalalkan lakum buat kalian semua at-thayyibat kewan-kewan kang bagus-bagus bagus dagingnya sehat terus enggak menjijikkan itu namanya thayyibat ojo mangan nyun sewu hamster mau pangan ngilani tikus mau pangan gilani engko janin menungso barang mau pangan cek nemenim pedes dipangan Pak Saifuddin Zuhri sing pojok sing anu rada sakit pernah cerita di restoran mana itu karena yakin otak manusia itu bila dipangan iso meningkatkan stamina terus enggak mungkin mangan menungso kan tapi yang mirip-mirip dengan menungso mangan otake bedes. Itu di situ menyediakan menu otake bedes. Jan urip-uripan lho. Lek cerita. Jadi ada meja terus itu dari bawah ana lubange. Bedes urip lebokne teko nisor. Terus karek nang dhuwur muncul ngono ndase udil-udil. Urip-uripan langsung dikeroki disendoki. Ya lebokne itu kan gantung enggak iso apa-apa bedese gantung, bedes urip. Terus lek mengkonsumsi cara buka temburung otak terus iku dipangan. Kebaju te wong iki. Ya enggak thayyibat. Ya. Kayak uteke ekon terus piye? Gurih ngawur. Wongi kadang kenemenen kan ya. Kenemenen kan. Terus bedes si nyun sewu. Pangeran iki top kewan-kewan sing halal. Wedhus sapi sak tunggalan. Iku masih bendina dibelai dalam jumlah besar. Mana iyo akeh terus jumlah iyo ora kelong-kelong. Lah kewan-kewan sing ora halal ke bedes masih ratau dibeleh. Populasinya ya enggak tambah-tambah. Embuh piye? Jadi mungkin mereka melaksanakan KB mungkin. Bedes nang Tulungagung ning apa? Ngujang. Kujang ya. Ngujang. Iku dari tahun 70 80 ya sakmono iku. Wis ana siji loro telu gelantungan ning jembatan wis kan mbiyen. Jadi enggak usah dibeleh untuk mengurangi populasi. Mungkin mereka wis ngitung, cuma anak sik iki durung mati bae. Nenek golongane wedhus sak tunggalane ora dibeleh ya jumlahe ya ngingu wedhus saiki 10 ngono. Terus misale apa kita rakyat itu diberi hak untuk bukan merusak hutan tapi ikut mengawasi mengelola hutan. Saya misalnya diberi hak untuk mengawasi hutan 25 hektar. Pohonnya tetap dimiliki negara. Kita memanfaatkan yang di bawah langsung gaya pagar kawat aja.
luasnya 25 hektar, rapat, culi wedhus 500 ngono. Meneng tok Mas. Ucul-ucul dhewe di tanah 25 hektar. Mangan-mangan dhewe. Engko setahun sambang ngono wis gak 500 maneh. Nah, ditangkep eko. Yang halal itu yang thayyiban. Ya kalau enggak thayyiban. Terus ini ayat ini turun didawuhkan kepada orang Arab ketika itu. Orang Arab Quraisy, orang Arab Hijaz. Bukan orang Arab Badui yang ketika itu. Apa tanya terus Quran. Jadi untuk mengukur ini menjijikkan apa enggak? Thayyibat apa enggak? Itu ukurannya ukuran orang Arab yang Hijaz, yang orang Arab modern. Bukan ukurannya orang Arab yang Badui. Jadi kalau orang Arab modern Mekah, Madinah mengatakan jijik, ya enggak boleh. Sekalipun jarene wong Badui, gak apa-apa aku biasa mangan pedes, ya tetap ra oleh. Jadi harus sesuai dengan asbabun nuzul ini, Mas. Quran mengatakan yang thayyiban sekiranya nyun sewu bergizi dan kamu enggak jijik. Kamunya itu kamu mari. Engko ukurannya duduk dewe-dewe. Jadi wong Papua, aku mangan babi enggak jijik ya mesti no. Sebagian wong Solo, aku mangan kirik enggak jijik. Nah ora iso masune. Ngerti ya? Wama lan hasil berburu alam tum yang telah kalian latih minal jawarih saking piro-piro binatang yang bisa melukai mukallibina halih melatih mendresur tu'alimuna melatih sira kabeh huna kewan-kewan mau mimma dari ilmu-ilmu pengalaman alama yang telah mengajarkan kum kepadamu semua Allah. Lek kewan wis mau latih, fakulu makan olehmu, mimma dari kewan amsakna yang binatang buruan tadi telah menangkap alaikum untuk kamu. Tanda bahwa mereka menangkap untuk kamu, mau lepas lari, nangkep kewan, cekel gulune mati serahne sampean. Itu jenenge amsakna alaikum. Memang mereka niat menangkap untuk sampean. Nek dipangan garis separuh niate dipangan dhewe. Turane ora halal. Dan jangan lupa wadkurusmallah. Sebutlah nama Allah, membaca bismillah alaihi ketika melepas kewan buruan, bismillah. Wattaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Innallaha sari'ul hisab. Sungguh Allah zat yang maha cepat menghisabnya. Wa ma'alamtum, maksudnya ukhila dihalalkan lakum buat kamu, saydul hayawan, berburu hewan-hewan, hasil buruan hewan, al-jarih yang memang punya kuku tajam atau punya gigi tajam bisa melukai alladzi rupane kewan alam tumu yang kalian telah melatih kewan mau. Mukallibin itu masdarnya taklib, kalaba yukallibu takliban. Wa huwa maknanya taklib adalah ta'dibul hayawan, mendidik hewan, wa tarwidu dan melatih kewan, an yastarsila supaya kewan itu gelem lari lepas, idza ughriya jika dipancing, jika dipancing-pancing ya. Bisa itu dengan kewan buruan. Wasalato dan dia mampu menguasai alaihi soid. Wastuqo lafat mukallibin taklib diambil minal kalbi, diambil dari lafat kalbun yang maknanya asu. Li'anna ta'dib karena melatih kewan fil kilabi, melatih asu, lihada untuk tujuan berburu iku aksaru lebih banyak. Podo-podo ngelatih sembarang kenek, tapi yang paling banyak dilatih itu anjing.
Wa syaraitu ta'limiha utawi syarat-syarat melatih kewan untuk berburu arba'atun papat. Ukurannya 4 ini dipenuhi berarti hasil buruannya halal. Antakuna yen to ono apa kewan sing tinggi berburu ida ursilan nalika dilepas istarsalat maka dia mau lari. Nek dilepas ndodok berarti belum terlatih. Nyapa ndodok sak karepku to. Belum sah itu, belum sah. Enggak dilepas ucul sak karepe dhewe. Dikongkon enggak budal. Wa idza zujirat nalika dicegah huk mandek in zajarat maka dia pun juga mandek, itu benar-benar terlatih. Ya. Wa idza qatalat jika berhasil membunuh syaitan binatang buruan lam takul dia tidak makan minhu dari binatang yang diburu sayan sedikit pun. Nah ngono lemu. Jadi lek dipangan separuh monggo sisan. Enggak halal itu. Itu namanya belum terlatih, enggak ngerti tugas. Wa an yatakarrara dan berulang-ulang zalika keterampilan berburu itu minha dari kewan itu memang terlatih dan berulang kali. Fa in udimat jika tidak ada hilang ihdas syara'id satu dari 4 syarat itu lam yahilla maka tidak halal apa ma kewan akhadatu yang dia tangkap illa kecuali an yutroka hayyan jika kewan itu didapati hayyan dalam keadaan masih hidup fayuzakka lalu disembelih. Halalnya karena disembelih bukan karena diburu. Wa tajuzus sah apa zakatu sembelihan bikul 5 dengan segala alat yajrohu yang bisa melukai. Sembelih karo welat ya kena biyen manuk-manuk emprit ing sawah golek manuk emprit karo pulut embelih mek kur karo welat ae. Welat iki kulite pring mok sesetting landep banget. Srit iku sah. Enggak harus dengan pisau. Terus karo koco ya sah. Ling ila kecuali bisini kelawan untu lek karo untu ra kene eko untune landep terus kewan marot cakot gulune ngono ya ora sah lho. Wa dzufri lan kuku mulandep ngutek manuk mok kutek gulune ora sah. Bismillahirrahmanirrahim. Ursilat dilepas itu maknanya ugriyat dipancing wahuyijat dan digerakkan digusah ala soidi menuju binatang buruan. Istarsalat ay hajat dia bergerak wamba'atsat bangkit zujirat ustuqifat dihentikan bima dengan aba-aba alimat yang dia tahu alaihi aba-aba itu ba'da uduya setelah lari ila saidi menuju binatang berburu awibtidaan atau awal-awal. Terus inza jarot maknanya waqafat kon mandek ya gelem mandek. Terus bahwa kon budal kon mandek kon nangkep itu harus terjadi berulang-ulang marota ini 2 kali faaksar atau lebih. Tapi kita tahu mas pisan ini bisa-bisa kebetulan. Li anal marota karena sekali saja iku kota terkadang terjadi ittifaqon secara kebetulan. Fala tadullu
maka hal itu tidak menunjukkan ala husuli ta'allum, tidak menunjukkan hasilnya belajar. Ini enggak bahasane menungso ya. Ta'allum sinau dimaknai ngono ya. Fala tadulu mongko ora nuduhake apa sak sepisan, ora nuduhake ala husuli ta'allum atas hasile oleh pipinau mondok. Wa yurja'u dan ditanyakan, dirujuk fi adatil marrat yang dalam jumlah berapa kali kewan ini masuk kategori terlatih, ditanyakan ke siapa? Ila ahlil khubroh, kepada orang-orang yang punya pengalaman bil hayawani ngelatih kewan, al jarihi kewan yang bisa melukai, al mu'allam yang sudah dilatih. Kebiasaan mereka itu sampai berapa kali itu? Ya sampai berkali-kali mas, yang 10 barang. Bismillahirrahmanirrahim. Terus wal aslu dasar fi hadhihi syurutil, dalam syarat-syarat ini al ayatus sabiqah, ayat di atas, wa ahaditsu dan juga dasarnya hadis-hadis. Min hadi antara hadis-hadis itu ma utawi hadis. Rawa yang telah meriwayatkan hu ing ma sapa al-Bukhari wa Muslim an Adi ibni Hatim radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza arsalta kalbakal muallam wa sammaita fa amsaka wa qatala fakul. Idza arsalta, jika Anda melepas kalbaka asu al muallam yang telah dilatih, wa sammaita dan Anda menyebut nama Allah, bismillah, kamu melepas anjing terlatih sambil mengucap bismillah, fa'amsaka, lalu anjing itu menangkap, waqatala, menangkap untuk sampean itu, waqatala dan membunuh, langsung neng gulu, fakul silahkan makan, wa in akala, jika anjingnya ternyata mangan dewe karek separuh, nyoh, fala takul, jangan Anda makan. Kenapa? Fa inama sesungguhnya amsaka anjing itu menangkap kewan ala nafsi, niatnya untuk dirinya sendiri, tidak untuk majikannya. Warawa meriwayatkan Al-Bukhari wa Muslim an Abi Sa'labah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala wa ma sitta bikalbika, wama kewan-kewan sita yang Anda berburu bikalbika dengan anjingmu, alladzi laisa bimu'allamin, yang anjing itu belum dilatih, fa'adrakta dzakatahu, lalu Anda sempat menangi sembelihannya. Jadi ditangkap anjing yang belum terlatih tapi sempat kamu sembelih, kau dapati sembelihannya, fakul silahkan Anda makan. Maksudnya adrokta, Anda mendapati kewan itu hayyan, dalam keadaan masih hidup, wadzabahtau, dan Anda sembelihnya, silahkan makan. Jelas tak? Terus nyembelih raoleh karo belung, raoleh karo untu, raoleh karo kuku. Li'anna dzabha krana setune beleh bima kelawan untu, kelawan kuku, kelawan belung, fihi dalam hal itu takdzibun, ada penyiksaan, lil hayawani maring kewan, wa huwa fil ghalibi khanqun, dan umumnya nyembelih dengan itu adalah jenenge nekek. Kalawun kewane mati ora perkara disembelih krana ketekek. Ala surati dzabhi, nekek tapi gambare koyok beleh. Ja datang fi'at mbiyen ana non muslim sanding pondok Mergosono. Lek mengkonsumsi ayam ya cepet nih lawang. Jaga urip lawang krek mati no ndase cepet nih anu lawang, terus lawang ditutup. Terus sebelah biar pas ono seminari santri ini cek akeh. Iku kadang nangkep abdu tau apa ngono.
Iku diwadahi gelangsi bawa karung dikepui. Gak disembelih. Apa jeren malah gurih ya. Sing dipangan asu dikepui bisa. Top Mas, Islamism sempurna. Sebetulnya ajaran Taurat pun ya kayak Islam begini sembelihan. Taurat itu melarang makan babi seterusnya juga sama. Saking wong Yahudi ono ndableke. Ya, andai mereka pakai Taurat full. Jadi kan kalau Injil itu banyak tentang akhlak, moral. Kalau Taurat itu banyak tentang syariat. Ya, kalau dua itu digabung, enggak jauh dengan Islam. Dan rata-rata mereka yang konsisten ngelakoni Taurat, Injil, Perjanjian Lama, Perjanjian Baru. Begitu ada Quran dulu, kok ini terus rata-rata mereka masuk Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Hilang. Ja'a datang fi hadis Rafi' nomor sekian, inna narju au nakhaf al aduwa gadan wa laysat ma'ana mudan afa nazbahu bil qasab. Inna sungguhlah kami narju berharap au nakhafu atau kadang kami khawatir al aduwa ketemu musuh gadan besok wa laysat ma'ana sedang tidak ada bersama kami mudan pisau. Mudan itu jamak dari mudiyah lating. Ya nopo nih? Mboten manggih lating. Afa nazbahu. Apakah kemudian kita boleh menyembelih bil qasab dengan pring? Welat. Qala Nabi dawuh, ma'an harod dam, segala yang bisa mengalirkan darah dengan deras, wa dzukira dan disebut ismullah, maca bismillah alaihi ketika menyembelih fakuluh, silahkan makan. Laisa sinna bukan gigi, wa dzufra bukan kuku, wa sa'u hadithukum dan aku akan bercerita padamu andalika tentang hal itu. Kenapa ra oleh gawe kuku, ra oleh gawe untu. Amasinu adapun untu fa'admun itu tulang, lah tulang enggak oleh ngimbelih. Wa amadzufru adapun kuku famudal habasyah itu ladinge wong Habsi, wong Yaman Habasyah. Nang kene Habsi wis ngetop Al Habsi. Kemudian Al Habsi ya. Indonesia pokok luar negeri ya. Sing seneng Cina lek ana wong Cina top. Sing seneng Korea lek ana wong Korea yo top. Sing ke barat-baratan lek ana wong Amerika top. Padahal ning kono kadang pengangguran. Mbok yo wongi pede dengan bangsanya sendiri lapo. Sing seneng Arab lek sekarang Arab tawom, padahal tiba Arab Badui. Menghormati is okay. Tapi kalau sampai ke ngetopen terus zaman akhirnya under terus zaman menjadi minder dengan kekuatan bangsanya sendiri. Ojo Mas. Jadi menghormati tetap terhormat itu bagus. Kalau menghormati gara-gara itu terus jadi terhina ya jangan. Nah, podo duwe dengkule tak. Podo duwe dengkule, podo duwe kentole. Maksudnya Al-Habasyah orang-orang Habsyi yadbahuna dulu mereka menyembelih bil adfari dengan kuku wahumul kuffar. Dulu orang-orang Habasyah itu orang-orang kafir. Waqad nuhitum sedangkan kalian dilarang kan? Dilarang anita sabu tiru-tiru menyerupai bihim dengan orang-orang kafir. Enggak oleh. Wis Al-Fatihah.